Баймакский район. Сюда в очередной выходной день с рабочим визитом отправился временно исполняющий обязанности главы Республики Башкортостан Радий Хабиров. Расположен Баймакский район на юго-востоке региона, в 490 километрах от Уфы. Граничит с Бурзянским и Абзелиловским районами на севере, Хайбулинским и Зилаирским на юге и западе, Челябинской и Оренбургской областями на востоке. Основные отрасли производства Баймакского района – сельское хозяйство и горнодобывающая промышленность. Здесь есть месторождения меди, золота, цинка. Развито и сельское хозяйство. И первый объект рабочей поездки Ради Хабирова – праздник Сабантуй. Эштәр бара, Радий Фаритович, нормально. Посевные закончили, удачно было. 22 мең посеяли, прям удачно, в сроки, агротехнические культуры весь в сроки, все выполнили нормально. Шәп килеп сыҡты. Погодно-климатические условия были. Рәхәт тормошта йәшәйбеҙ, йәшәһен Башҡортостан. Рәхәт тормошта йәшәйбеҙ, йәшәһен Башҡортостан. Хәйерле көн, хөрмәтле ил ағалары, ҡәҙерле ҡунаҡтар. Сал бөркөтлө Ирәндек тауҙары, тәнгә сихәт биргән, талҡаҫы менән дан тотҡан ергә хуш килдегеҙ. Хөрмәтле ҡунаҡтар, Баймаҡ еренең ризыҡтарын ауыҙ итегеҙ. Рәхмәт итегеҙ. Мин ер әсә, өндәшәмен. Һеҙҙең күҙгә, һеҙҙең йөҙгә тура ҡарап һөйләшәмен. Ерем, һыуым, һыуым тип йән атҡан, һеҙҙең өсөн яу сапҡан улдарымды тыңлайыҡ, батырлыҡты данлайыҡ. Башҡортостан, Гөлбостан, Сөмбөлөстан, Нурбостан, шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт атлы арыҫлан. Караван кем? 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 Илемен Башҡортостан! И традиционный, самое главное, сюда Радий Фаритович, обращайте внимание, какие красивые костюмы у ребят. Да, а вот это баймакский опыт такой. У них акцент делается на детском сабантуе, поэтому очень много именно в этот день для детей. Мне кажется, тоже правильно. И родители здесь, и братья, Понятно, и и все сестры, дети и здесь, и родные, родители, и все будут здесь, да. Хөрмәтле ҡунаҡтар, әйҙәгеҙ беҙҙең менән Сүрәкә уйыны уйнарға. Бик ҡыҙыҡлы уйын. Бер, ике, өс, бер, ике, өс. Ух ты! А что здесь? Здесь вот игры проводятся для детей. Это национальные игры. В этом году мы их разделили по родам, и они вот показывают национальные игры этих родов. Спасибо. Радий Фаритович, бында беҙҙең көрәш, балаларҙың көрәше. Бына бында бөтәһе лә атайҙар үҙҙәренең балаларын алып килеп, бына шуның кеүек түңәрәктәр ойошторабыҙ инде. Берәйҙе Радмир Федорович күрһәтегеҙ, нисегерәк итеп эшләйһегеҙ? Атып. Уның атайы ла мында һәм малай ҙа мында инде. Анда безопасно? Безопасно. Төн аталар шуға сомнений нет как раз. Был ярыш була, һуңынан бүләктәр була. Әйе. Әйлә команда. Сыңғыҙ, әйҙә. Урын бирәйек әле, урын бирәйек әле. Үҙ ҡулығыҙ менән бирегеҙ. Дөрөҫ, дөрөҫ тоторға өйрәтергә кәрәк. Надо тренировку. Но это же не значит, Радий Фаритович, что глава должен уметь стрелять. Глава все должен уметь. Ана. Будете тренироваться? Да. Радий Фаритович. Слово для приветствия и поздравления имеет временно исполняющий обязанности главы Республики Башкортостан Радий Фаритович Хабиров. Һабантуй байрамы беҙҙең халыҡтың иң яратҡан байрамы. Ул беҙҙе туйлаштыра, берҙәм итә. Халҡының тәбиғәте лә, халҡы ла матур, бай тарихы. Бөгөнгө көндәрҙә Баймаҡ халҡы тырышып, эшләп, беҙҙең Башҡортостандың үҫешенә ҙур өлөш индерә. Намыҫлы хеҙмәтегеҙ өсөн, ҡәҙерле дуҫтар, һеҙгә ҙур рәхмәт. Всем желаю хорошего праздника, здоровья, благополучия, успехов. Спасибо. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт, Радий Фәрит улы. В Баймакском районе высшей награды СССР орденом Ленина удостоились около Горы, равнины и озера. Баймакская земля красива и по-особенному торжественна. Получился достойный праздник после насыщенных будней. Поэтому в шествии перед основной сценой и трибунами с гостями трудовые династии, организации и лучшие коллективы района. Спасибо вам за добросовестный труд, верность вековым традициям, преданность родной земле. Встречаем бурными овациями команды национальной тюркской игры «Ылаҡ». Команда «Ирандек» и капитан команды Юрбаков Расиф. Команда «Беркуты» и капитан Игибаев Урал. Перед вами проходит второй района спортсменов клуба «Барс» по Санда, Абдрахимов Данил, Сахадатов Фидан, Гатият Тимур, Абдрахимов Данил, Павлюкаев Данияр, Кагарманов Рустам, Галиев Руслан. Многократные чемпионы. А продолжают наш праздничный парад более 170 членов клуба «Ағын-Айҙар» из 18 районов, 6 городов нашей республики и Челябинской области. Ағын-Айҙар клубы ағзалары йәштәр менән бик күп саралар үткәрәләр, фәһемле кәңәштәр бирәләр. Көслө ил көслө ил, иман булһа тәрбиә була. Донъя оҙаҡ, асҡысы белем тигән темаларға үткән осрашыуҙар үткәрәләр. Итак, наши команды поприветствовали друг друга. И игра начинается. По традиции они объезжают ворота Казаны. Судить игру будет Хамитов Ильшат. Скажите, а до скольки будет идти игра? Какой счет должен быть? Не должно быть 5 минут. 5 минут? Ну, да, вчера играли по-настоящему, сегодня показательные игры. Но это не опасно? Да нет. Гол! Игроки вновь пытаются владеть тушей козла и овладел ею Сынгизов Ильсур в зоне ворот. Получится ли? Итак, друг другу можно пасовать тушу козла, но по правилам игры, но пока им еще не удается. Итак, 1-1. Это была показательная игра национальной игры «Ылаҡ». ведь ваша традиционная борьба? Ну, всегда, конечно, традиционная и любимая, скажем так. Да. Как вообще праздник здесь? Очень хороший. Вот немножко погода прохладная, но, с другой стороны, не жарко. Очень много. Мне нравится, здесь много для детей сделано. У них практически сабантуй состоит из детской части, и вот и взрослый. Поэтому все-таки, ну, правильно, для детей это надо делать. И очень я посмотрел, такая активная у них самодеятельность. Вот глава говорит, что у них практически в каждом селе есть свой народный театр. Вот это интересно. А у людей, вот посмотрите, улыбка на лицах, хорошее настроение. Вот. Будем радоваться тоже вместе. Будем. Спасибо. Ну тут все по-честному, Рад Фридович? Да, да, все по-честному, конечно. А тут же судья или... Тут если начнут, вон народ сразу свое мнение скажет. Ну, народ, как всегда, самый главный судья в нашей жизни. А почему один босиком, а другой в обуви? Это, ну, они, это борцовские у него, борцовки. Можно и так, и так? Можно и так, да. Кто как. Молодцы. Фанис Габдрашитович, а где у вас занимаются ребята? Занимаются ребята национальной борьбой кураш. В основном у нас физкультурно-оздоровительный комплекс в городе Баймак. Вот эти все наши выходцы на района в основном занимаются в деревенских условиях и в спортзалах. Предназначены именно под него. В спортзалах при школах? Или? При школах, да. У вас они открыты? Открыты всегда. Для всех? Для всех доступность имеем. Вечером практически наши спортзалы заняты или волейбольными состязаниями, или вот национальной борьбой кураш. Спасибо. Это вот, которые прибыли 100 этих, вот которые, да. Это. Гости, побратимы ваши? Ага. Да, Челябинской области приехали они со всех районов. 100 наших этих, ну, взрослого поколения женщин. Ага. Скину, Дима, скину. Сколько позитива, сколько да, улыбок. Да. А вот только для этого, я говорю, это же праздник, смысл еще праздника надо понимать, что он после тяжелого труда. Здравствуйте. Здравствуйте. Без Нефтекама шәһәреннән менә мондай магнитиклар эшләбез. Шушы сезне һәрвакыт үзегез белән йөреп. Яра, талисман. Бәхет, талисман булсын. Без бу башкорт халык, башкорт курчагына белмәй, безнең тагын татар курчагы, башкорт курчагы, мари курчагы була. Нефтекамага килгәчтен обязательно 16-нчы мәктәпкә, 16-нчы мәктәпкә керегез, мин барысын күрсәтәм. Яра. Праздник после посевной? Да, после тяжелого труда, в общем-то, да, и поэтому, ну, люди имеют право отдохнуть и должны. Вот поэтому в этом смысле люди, ну, с облегчением, что сделали важное дело. Вот, вон, посмотрите. Ох, ничего себе! Вот начали делать со страховкой, да, получается? Да, да, да. Надо со страховкой делать. Уже вот четвертый год этот практикуем. А это какой вид? Это лазание на 6, достают оттуда, ну, подарки. Ага. Да. Цветочек для женщины? Да. Можно и то. Я с вами не сфотографировалась. Давайте. Может, сфотографируемся. А давайте есть? Откуда вы, скажите? Откуда вы? Где вы живете? Сибай, город Сибай, Агынай. 43 года педстажа в педколледже. Все регалии имею. А как зовут вас? Светлана Буранбаева. Ну, вас спокойно в Сибае? Спокойно. Молодцы. Арбанда. Рәхмәт. Вкусно? Вкусно? Да, вкусно. Баймакский кумыс, он всегда свой вкус имеет. Его не спутаешь ни с У другим. нас кормовая база очень хорошая. Кобыли у нас особенные. Поэтому и кумыс у нас получается самый лучший. Беҙҙең йылҡы тора. Бына һауып күрәтәһегеҙ, һауып күрәтә, һауып күрәтә. Һауып күрәтәһегеҙ йылҡылары. Радий Фаридович, и муж, говорит, помогает доить тоже. Да? Да, вот. Да. Үлән сәйҙәре. Үлән сәйенән ауыҙ китегеҙ. Ирәндек буйҙарында үҫкән үләндәр. Ете төрлө үлән. Ете төрлө үләндәрҙән. Бына был үләндәр. Шифалы үләндәр бында. Бына одуванчиктар үләненә ҡараған шишкаһынан эшләйбеҙ бында лечебный вареньелар. Безалкогольный саванты нисек? Һәйбәт, һәйбәт. Беҙ элек-электән ғәләмәт һәйбәт поддерживаем. Вообще йыл буйына шуға күсергә кәрәк. Һеҙҙең килгәнегеҙгә ҡыуанабыҙ. Рәхмәт һеҙҙең килгәнегеҙ өсөн. Тәртип, тәртип, Все по контролем. Под контролем. Әнис Абдурашимов. Эсмәйләрме? Юҡ, бөгөн былай аяҡ халыҡ. Ана шулай күптән кәрәк ине, Радий Фаридович. Дөрөҫ бит инде. Өйсө лә яҡшы булыр ине, бөтә магазиндарҙа һатып. Өйсө лә бына мин әйтермен тигән ураҙа ваҡытында тыйыу. Эйе, ураҙа ваҡытында. Киләһе йылда. Киләһе йылда. Киләһе йылда. Иншалла. Яҡшы булыр. Булайған Бик яҡшы булыр ине ул. Сразу ярамай бит теге кисергә. Ну, шулай инде, эйе. Бына беҙҙең Иҫке Сибай ауылының ағинәйҙәре. Һөйлә, Миңзәлә апай. Эйе, менә шулай итеп көнкүреш Бына ғүмер буйы ошолай йөн иләй, бына нәскейҙәр бәйләй, Шәл ул бала тауға барыһын да эшләй һәм инде һата, һатыу менән шөғөлләнә. Бына менән дә булыша. Бына беҙҙең ғүмер буйы, эйе, нейҙән, ғүмер буйы ошолай һабантуйға йөрөй. Ауылдың күренекле генә беҙҙең Күсәбаева Миңзәлә апай ағинәйебеҙ. Бына ҡорот. Эйе, бына ҡоротон ошолай итеп беҙҙекеләр ҡаҙанда эшләйҙәр, ана һарҡытабыҙ һәм инде бына бөгөнгө көндә ҡоротто ошолай итеп эшләп, бына үҙҙәренә бер шөғөл. Эйе, бына ошонда ошолай итеп, бына ошолай итеп һыуын һарҡыталар ҙа. Бына һарҡа һәм һарҡҡандан һуң ана алып ошолай итеп. Эйе, бына кибә, ошолай итеп бына эшләйбеҙ инде. Инде тәмле инде. Һеҙгә бирһәк алаһығыҙ. Эйе, обязательно. Бына юҡ, бирәбеҙ. Ну, историю Тубинского рудника. Тубинский рудник. Да, раньше был Тубинский рудник. У нас знаменитый был шахтерлар. Мы раньше на кранах работали. У нас была золотоизвлекательная фабрика. Эти наши полезные ископаемые, которые добывают за Урале. Да. Это в основном вот это все восточно-семенское месторождение. Тут тоже Радий Фаридович, позвольте кварц, вопрос. жирный кварц. А какими камнями наиболее богата баймакская земля? Наиболее богата баймакская земля: золото, медь, цинк. Пожалуйста, вот здесь содержание вот, в кварцитах в основном содержится золото, а в сульфидных рудах медь, серый, цинк. Спасибо. Бүләк әҙерләп көтөп торабыҙ. Бына бында беҙҙең күңел биҙәктәре хазина теге төркөмөндә шөғөлләнгән Баймаҡтың иң аҫыл оҫтабикәләре йыйылғандар. Бында һеҙ нимә теләйһегеҙ, шуны һалып йөрөтә алаһығыҙ инде. Юлға сыҡҡанда ризыҡ алһағыҙ ҙа була, төрлө бетеү һалһағыҙ ҙа була. Шуға күрә һеҙгә ысын күңелдән бүләк итәбеҙ. Һеҙгә лә әтрәшәҙер бүләк итәбеҙ. Теге анда күберәк япраҡ һалып ебәргәндәр, үлән һалып ебәргәндәр, тыуған ерҙең теге еҫен еҫкәп йөрөһөндәр өсөн. Күберәк анда һалғандар, үлән һалғандар инде. Фотоға төшәбеҙ. Әйҙәгеҙ, беҙҙең ҡыҙҙар менән фотоға төшәйек. Беҙҙең ҡыҙҙар менән фотоға төшәйек. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Кишмиш, кишмиш тип. Радий Фаридович, с вами-то и поговорить невозможно. Сейчас у нас рабочая поездка начинается, мы поздравили. Ну, Сабантуй хороший. Все, очень хороший. Марьям Менян, рәхмәт.